Siyamazi lo Thixo. Rahab owayesaziwa ngesimilo esiqwebileyo. Akhona abantu abanezimilo esiqwebileyo. Isimilo esimbatshileyo. Isimilo esinemihlisela. Kodwa uThixo wambamba umntwana wakhe. Nalo nithi xa nimjongile apha elalini nithi beyond repairs. Sivile ukuba uThixo uza kumlungisa ngelinye lakhe ixesha. Sivile. Sivile. Khona nalamama uxakileyo. Kali. Abantu uyaziwa gobhoza. Khona abantu abaspecializayo mfundisi. Amarhamente akhokhelayo bakhona abachithayo. Nakula wakho bakhona mama abachithayo. Ukhohlakele ke xa sekhohlakele ukuthandaza. Umuntu othandazayo, umuntu ophatha iBhayibhile, xa sele khohlakele ukhohlakele. Xa sele nenkohlakalo unenkohlakalo. Sivile ukuba napha enkonzweni bakhona abantu abakhohlakeleyo, kodwa uThixo ngexesha lakhe uza kubalungisa. Sivile nangexesha bekubhubha lo mfana uThixo bekhona. Sivile ukuba wayebethanda ngemnqandelo lo mfana wangabhubhi, kodwa uThixo xa ethanda uyayeka. Sivile ethanda ngemnqandele, kodwa phambi bami yekele ukhawuleza walungisa nina. Sivile ukuba lo Thixo uyakhawuleza bheke efemelini ayothi ubhubhile usakhumzi. Nilunge ezinhliziyweni. Lo Thixo uyasiprepare for izinto esingazaziyo nezizakwenzeka ngomso. Sivile ngoba lo Thixo sefikile yena kungomso. Selifikile kungomso. Sivile. Khatebe imandi nevesi. Xa ndifika kule ndawo ethi zanyibilika inhliziyo zethu, uzuyazi ba iyalendisha. Izawuyeka kulaa ndawo. Sivile.